Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer srid-agi iswi srid seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi ɣef kra isallen akka s lɛejlan, ladɣa ayen icudden ɣer tezmert n učči, učči alɛab i teẓram, ilɛab l'attaquant n la JSK, yeẓram imi iruḥ ad iqerreɛ abalun di temlilit d Muludya, yewwet iman-is ɣer yiwen upanneau publicitaire, d anda yewwi-as-id lmaḍerra ɛla ḥsab ulɣu i d-yeffɣen di la JSK tameddit akini, i d-yeqqaren akkenni yesɛa, yečča tiyita ɣer tama n tgecrirt-ines. Ihi, učči, ɛla ḥsab akka d-tenna la JSK, ad iɣib kra n wagguren, ɛla xaṭer ilaq ad bedden ɣer ṣṣeḥḥa-ines, ɣer tezmert-ines, akken i t-id-yenna yiwen n ulɣu i d-yeffɣen di la JSK ass-akini. Nettkemmil, bɣiɣ kan imi d-qqleɣ srid akini ɣef tedwilt n tmeddit akini, ara d-yilin akken nwulef ɣef 9 n yiḍ, 9 n yiḍ d asawen, arma d 10. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad d-awi bla ccek ɣef temsalt akini i iḥussen, i icudden ɣer ṣṣeḥḥa ulɛab akini učči, iblisin ihi, neɣ c'est une blessure grave, ad d-nawi fell-as, akken diɣen ad d-nawi ɣef temlilit i d-iteddun n CRB ara d-yilin ass n larebɛa ɣef 3 tmeddit deg unnar n 20 ɣuct 55 di Belcourt, di Belwezdad. Ihi ad d-tili temlilit akini, ad d-nawi fell-as, amek i tettwalim, ḍemɛeɣ kan bɣiɣ i tura ad wen-id-iniɣ, tzemrem ad tebdem ad tessawalem wid ibɣan ad d-yekkin hors direct, c'est-à-dire uqbel ad yebdu le direct akini, ad yebdu ɣef 9, ǧǧut-aɣ 10 dqayeq ad nqeddem isallen ineggura icudden ar la JSK, umbeɛd ad d-tessawalem yiwen yiwen, mer d lebɣi, win yebɣan ad d-yekki, ad d-iceyyeɛ message s ttawil n Viber, i tura, akken ad t-nprogrammi, ad nẓer, ad d-nesɛedda yiwen yiwen, d nekkni ara wen-yessiwlen. Win ara d-iceyyɛen message, d nekkni ara s-yessiwlen s ttawil n Viber, wa t-id-nesɛeddi, il sera prioritaire ɣef tid ara ɣ-d-yessiwlen i teswiɛt-nni. Ilaq ad tili d la règle ar zdat, u diɣenni tella la priorité diɣenni i wid d-issawalen uqbel timlilit, ad ten-nurujistri dakini, wa ad ten-id-nqeddem akken ma llan, xas nutni ad ṭewlen deg wawal ara d-awin, wid ara d-issawlen srid, ad sen-limiti ar 4 ar 5 dqayeq maximum. Ttaweḍ 5 dqayeq d akupi directement. Melmi s-id-nenna i yiwen tanemmirt, ilaq ad yefhem iman-is tanemmirt. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ tura. Ihi lexbar aneggaru i d-yewwḍen ɣef učči, blessé, blessure grave, ɛla ḥsab akken t-id-tenna ttawil taywant n la JSK, yeffeɣ-d wulɣu-yakini, dɣa waḥed n ssaɛa-yakini, ma tebɣam ad d-iniɣ kan grosso modo d acu i d-nnan, nekk les examens ont révélé une entorse grave au niveau du genou gauche. Donc, učči indisponible durant quelques mois. Quelques mois, ur neẓri ara d acu. Donc, ɛla ḥsab, ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ le communiqué-yakini, i d-yeqqaren, ayant contracté une blessure au genou gauche lors du Classico face au MCA, ce qui l'a d'ailleurs contraint de céder sa place à Fiston, l'attaquant nigérien Uche Nwofor a été pris immédiatement en charge par le staff médical du club. Ainsi, après avoir été soumis à des examens approfondis, notamment l'IRM effectué au niveau de l'hôpital de Chahid Mahmoudi, ces derniers, les examens cliniques, ont révélé, selon le médecin en chef du club, docteur Ahmed Djadjoua, une entorse grave au niveau du genou gauche. Le joueur a été immédiatement pris en charge par le staff médical juste après sa blessure face au MCA. Aussi, pour se situer sur cette blessure, nous avons soumis le joueur à des examens approfondis, notamment l'IRM, au niveau de l'hôpital de Chahid Mahmoudi. Ces examens ont révélé en fait une entorse grave au niveau du genou gauche qui nécessiterait une prise en charge durant quelques mois, nous révélera le médecin du club, le docteur Ahmed Jajoua, i d-wwiɣ akkagi d ṣṣḥab la communication, i d-yewwin, i d-iɛawden le communiqué-nni, anda učči neḥḍer-as, nwala-t zdat-neɣ, imi yewwet, yekcem le panneau publicitaire-nni, gar deux panneaux publicitaires i yekcem, dinna i yečča tiyita, yeɣli, xedmen-as akka ttawil bac ad yekker, yesya ad yekker, mi ur yessaweḍ ara, nḥuss belli yečča tiyita yuɛren učči, nettmenni-as ad yecfu, ad yeḥlu s lɛejlan, u ad yuɣal ar la JSK, ad yuɣal ar imawlan-is, u ad ibedd ar yiman-is. Učči c'est un grand joueur, nekkni daymen qqareɣ-t-id, xas akken ur d-yettawi ara les buts, mais les équipes adverses, akken teẓram yuɛer, sbedden-as tiswiɛin tlata ileɛɛaben ad t-ɛassen, tlata ad s-zzin, ur ttaǧǧan akk ad yebbuji, amer d lebɣi, ileɛɛaben nniḍen n la JSK ad profitin deg wayen bac ad ttafen les boulevards xlan, bac ad leɛben. Malheureusement, netta cudden-t, wiyaḍ ur ssawḍen ara ad dawin d waki. Mais c'est un grand joueur, ncallah ad d-yuɣal s lqewwa-ines ar zdat, d waki nettmenni, iban akken ihi, imahat la saison-ines tfuk dagi la JSK aseggas-agi. Balak ar qabel ma yuɣal d kra, diɣenni, il faut des entraînements bac ad d-yuɣal ar unat. C'est dommage, c'est dommage, učči, yernu le stade akk ḥemmlen ad d-awin isem-is, akken yebɣu yerraṭi uxxam, ḥemmlen ad d-ɛeddmen isem-is, učči, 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 nettmenni-as ḥellu, voilà, ma yesla-yaɣ-id, ma yesla-aɣ-id, ma yesla-d dakini, ad t-nini kan, voilà, bonne guérison, au plus vite, učči, mbeɛd ad t-id-nawi tameddit s tegnizit, axaṭer s tegnizit netta ihedder, God bless you, neɣ amek i qqaren akkenni s tegnizit. Voilà, učči, ad t-icfu Rebbi, ad t-id-nini kan s teqbaylit, ad t-icfu Rebbi, ad s-id-yefk ṣṣeḥḥa-ines, ad s-id-yerr ṣṣeḥḥa-ines. Ihi akkagi, ttɛeddi yid-wen ɣef 9 n yiḍ, ma yehda-ken Rebbi wid i d-issawalen uqbel ad asen-nini bdut-d, c'est pas la peine ad d-tessiwlem ɣef 9 direct, tebɛut-d srid, imi ara tɛeddi 9:10, dinna ara wen-id-iniɣ wara d-issiwlen, ma tebɣam ad d-ikkim i tedwilt, voilà, ad nexdem wid yebɣan ad d-ikkin akka ces conditions akka, merḥba yes-sen, ma wiyaḍ ad d-afen d'autres espaces anda zemren ad d-ilin, voilà. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.